Kaya mera inunda mar ayo kete ngongo na makwarenge yaya. Adina mazoezi ama ya yo wakumia. Bana bakule rogoro. Aria gwetherio ngugo bokora kamuhika ria bwana ka urwa bangu. Amagaiga turu muchibo mwaka bisimba litangani ngwirenerie etimu ya obisi yaito ya Mamadonya asengenje wachire korobo kongura iga bakongura no bonene una muriroche omongino yo raiga tarinyo miri nigare nkaiga ande igamete mumu gakura arite bisimba no mongino rarite nyanjira boigo na abana baye abandi babwate chinda nabo igo na abana baye bande nabo bari buya igo ingosaba abanyakenyoro gakitubwaterane egakora bokongura no bonene mono na abana abamura abaito bankaiga bakona kwa abana amarito abana bari kibarimo bari mental problems ntageta abantu aminto tubwaterane tokonde mwigentekyo no bisi yaito yangosaba Mamadonya urigerie family mono sana egakora bokongura no bonene seitaiga Masike West gionse sublocation asomochio yobisimba tokonyorora mabera